Dammaw Zomi, USA gam Zomite khuapi Tulsa pan a kikhahkhia ZNTV kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak ing. Kei ka min Cingcing hi. Tuni gamkha June 11, 2021, Laithai Friday nitak kong tangko ding thu pen Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuama thupiang, leitung kimawlna thuthak tuamtuam a kigawm thulu 31 kihel ding hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Whirlpool sullam sem ding mi 11 kideih beh, naitha dollar 14 le sen 50, nasep hun zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Whirlpool zanlam sem ding mi 17 kideih beh, naitha dollar 15, nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3, nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding a mun ah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146, Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com, form khih theih ngap lote ading Sia Hau Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Zogam thuthang. Singno kung 100 suanna nei. Tedim khuapi a om khangno kipawlna Equal Group in June kha ni 5 ni-in Sakollam veng Tualpi nuai le Tedim khuanawl Cilet zum mai ah singno kung 100 suanna nei uh hi. Hih bangin singno a suanna uh pen a beisa April 27 ni-in Sakollam vengah galkapte kaplup a thuak Tang Felix Thang Muan Lian phawkna World Environment Day ni-in khangno 15 a pha Equal Group in a suan uh ahi hi. Stay at home koih dingin tangko. Ukna buluh galkap tapongte in June kha ni 5 zingsang nai 5 hun pawl a kipan Tedim, Falam, Hakha, Thantlang khuapite stay at home a koih dingin MRTV pan tangko uh hi. Hih tangkona a om ma-in Tedim le Falam ah COVID-19 tawh mi li si hi. Thantlang le Hakha ah COVID-19 tawh a si kuamah om nai lo napi-in stay at home thukhun zui ding township te lakah koih uh hi. Tedim le Falam stay at home in koih ding tangkona a om hang mipi lam pan a ngeina bangin khuasung vak nopna le dahna ah ki-uap dan khiam tuan loin mi tam veve hi. Biakinn ah mihon kikhopna zong kinei lai veve hi. A beisa hun bom puahkhapna hangin Tedim zato nasep non CDM teng zong zumkah thei nai lo ahih manin COVID sitna Tedim ah i neih hang kizatkhiatna om lo phot hi. Tedim pan natna kisit nuamte Tonzang paito uh hi. Tedim khuapi ah private zato khat bek i neih Doctor Deih Piang zato ah cisa natna neite sang lo ding ci uh hi. Rihkhawdal ah COVID-19 natna kilawh 20 phata. India le Kawlgam gamgi a om Rihkhawdal ah June kha ni 9 ni ciang COVID-19 natna kilawh mi 31 bang phata hi ci-in Rihkhawdal IPRD zum ulian khat in gen hi. June kha ni 7 pan ni 8 ni ciang natna kilawh mi 20 phata. Veng nihna ah natna nei mi 19, veng khatna ah mi khat a kigawm mi 20 phata. Bangmah natna dang a nei om kei, a vekin home quarantine a kikoih hi. Natna nei mi 20 lakah 18 pen inn ciat ah omsak ung. Mi nih bel zato ah tuamkoih ung. A dang kuamah a lunghimawh huai om kei. June ni 9 ni-in Rihkhawdal ah mi 166 natna kisittelna ah mi 11 natna nei kimuh beh ci-in Rihkhawdal IPRD in gen hi. Hakha ah bom thumvei puakkham 60 val kiman. Chin State Hakha khuapi ah June kha ni 5 nitak nai 4 lang hun pawl in mun thum ah bom puakkham a, Hakha CDF khangno thum si-in tualsung mi mi guk galkap tapongte in man uh hi. GTI sang kim ah khatvei, Wana Tumong Tuk peng tualsak a om District GAD zum mai ah khatvei le Tenna inn ah khatvei a kigawm thumvei bom puakkham hi. Inn khat sung pan bom puahkhapna hangin CDF Hakha pan khangnote khat si pah a, khat liam hi. A liam pen a sawt loin si kik pah hi. June kha ni 4 zankim 12 hun pawl in zong CDF Hakha khangno khat si hi. Hih bom puakkhapna hangin galkap tapongte in khuasung a vak mi a muh khempeuh banmat uh a, numei le pasal a kigawm 61 man uh hi. Numeite palik len ah khum uh a, pasal teng galkap len ah khum uh hi. Hakha mipi 4000 in hong nusia CDF salpha thumte dahpihna hun thupi takin bawl uh hi. June kha ni 6 ni nitak nai 10 hun pawlin galkap tapongte in a mat mi 61 pan uham zawdeuh mi 28te khahkik pahin khangno zawdeuh mi 33 man lai uh hi. June ni 8 ni sun nai 1 pawlin galkapte van a zuak nuam lo Hakha tualsung mi numei kum 50 gual khat le bom puahkhapna in innsia a bawl ding khutsiamna nei letama nihte zong galkap tapongte in mat beh lai uh hi. Van zuak nuam lo Hakha tualsung mi numei kum 50 gual pen khahkik pah uh cih thu kiza hi. Hakha le Matupi gamhuam ah mi 6000 val galtai. Chin State Hakha gamhuam le Matupi gamhuam khua sagih ah galkap tapongte in khuasungah lut in thau lawn uh a, June ni 1 a kipan gamlakah galtai mi 6000 val bang phata hi ci-in tualsung mite in gen uh hi. Galkap tapongte hangin galtai Hakha gamhuam pan Sul khuami 2000, Lungkhin 600, Phaizawng 500, Loklung 800, Lungrang 700 le Matupi gamhuam Aikah 800, Siatlai 500 cih bangin khua sagih pan 5900 val galtai uh hi. Galkap tapongte in a galtai khua pawlkhatte inn sung luhin van a deih teng guksak mang uh hi ci-in tualsung mite in a gen hi. A beisa May 31 ni-in Sul khua gei ah CDF Hakha le galkap tapongte kido uh hi. CDF Mindat le galkap tapongte kido kik. Chin State leitaw lam Mindat gamhuam ah June ni 6 ni-in mun thum ah CDF Mindat le galkap tapongte nasiatakin kido kik uh a, galkap tapongte in galvan leng zangin bom khiat uh a, chemical bom zong zang uh hi, ci-in CDF Mindat in pulak hi. Chawngsawng, Bawngte, Yet khua mun thum ah galkap tapongte in CDF Mindatte busim uh a, CDF Mindat pan thum si-in 20 val liam uh hi. Chawngsawng khua kidona ah galkap tapongte 40 val CDF Mindat in kaplum uh hi. Yet khua kidona ah zong galkap tapongte 10 si-in honkhat liam uh hi, ci-in CDF Mindat in pulak hi. Hih mun thum kidona ah galkap tapongte a si a liam a tam ciang galvan leng nih vei lengin bom khiat uh a, thaupi tawh galkhut ziahziah uh hi. Chemical bom pawlkhat zong zang uh hi, ci-in CDF Mindat in pulak hi. A beisa May 13 ni a kipan June ni 8 ni ciang galkap tapong tawh kidona hangin CDF Mindat pan salpha 21 in gam le minam a ding a nuntakna piakhia uh hi. June ni 8 ni-in Japan gama om Chin Community of Japan, CCJ makai pawlkhat le Japan Hluttaw MP Nakagawa Masaharu kimu in Mindat a thupiang khempeuh minit 15 sung kikuppih thei ci uh hi. Paletwa gamhuam ah COVID-19 natna nei mi sagih kimu. Chin State leitaw lam tawnga om Paletwa gamhuam India gamgi Betwa khua pan cisa nat in Paletwa zato kilak cinate a sit uh le COVID-19 natna nei mi sagih mu uh hi. Tu laitak COVID-19 natna nei teng Paletwa zato ah zatui tawh kibawlin zato lumsak uh hi. Paletwa tualsung mi khat in a genna ah Betwa khua pan a dam lo a zato hong tungte a kisit le COVID-19 natna kimu. Amau zintunna innkuanpihte a kisit le natna nei mi muh beh lai hi, ci-in tualsung mite khat in gen hi. Paletwa ah COVID-19 natna kimu ahih manin khuanawl sungtum pusuahna khempeuh khaktan uh hi. Kalaymyo ah COVID-19 hangin tunai sung mi 17 si. A beisa June ni 9 ni-in Kalaymyo ah COVID-19 natna ngah mi thum si a, muanmawh mi khat zong si hi. Ta-u veng pan kum 67 numei khat, Chauchat khua pan kum 59 numei khat, Tawngzalat veng pan kum 50 pasal khat le Thuma khua pan muanmawh mi khat ahi hi. Ni khat sungin COVID-19 natna kisit mi 60 sung pan mi 27 tungah natna kimu hi. Tuni ciang center ah natna nei mi 100 val kikem laitak ahi hi. Tu sung teng Myanmar gamah COVID-19 natna hong tam sim tham kikin Zomite omna munte ah zong natna ngah le misi nisimin hong om hi. India gam pan Kawlpi hong ciahte tung pan hih natna hong kilawh hi, ci-in tualsung mite in a gen uh hi. June kha ni 2 ni-in Kawlpi Wesley Private zato nasem siavuan nurse a kigawm mi kua tung COVID-19 natna kilawh a, a ni ciangtan om loin Wesley zato kilockdown hi. June ni 3 ni zingsang nai 4 hun pawl a kipan Kawlpi khuazang bup stay at home a koih dingin cidamna zum lam pan tangko uh hi. sang kikhak kik. India gam pan COVID-19 hual thumna hong tun ciangin stay at home a tangko nasa Chin State le Sagaing gamkhen khuapi pawlkhat ah June ni 7 ni-a kipan a ciangtan om loin sang kikhak hi ci-in tualsung mite in gen hi. Chin State ah stay at home tangkona ngah Tedim, Tonzang, Falam, Hakha, Thantlang le Sagaing gamkhen Kawlpi le Tamu khuapite ah COVID-19 natna kilawh tam ahih manin zato lam pan sang khak kik dingin tangko uh hi. Tonzang a om tualsung mite khat in a genna ah a hon zawh loh sangte a kikhak kik hi lel, kilamdang kei. June kha ni 1 ni sang kihon hang sang kongkhakte kikhak demdam, kuamah sang kah a om lohpi, sang a hon zawh loh manin COVID-19 natna paulapin a khak uh hi ci-in gen hi. Gamdang van pawlkhat khaktan. Galkap tapongte in June ni 4 ni-a kipan gamgi pan satpiang, satpiang vui le hazate gam sungah a lut ding khaktan uh hi. Gam sung pan galkap tapong company-te thohte bek a kizat ding deihna tawh a khaktan uh hi ci-in tualsung mi sumbawlte in gen hi. June ni 1 ni-in Min Aung Hlaing in ama neih Myanmar Economic Holding Limited company sepna Padoma satpiang setyung a pai khit a kipan gamgi pan a hong lut satpiang, satpiang vui le hazate khaktansak pah hi. Min Aung Hlaing neih Padoma Silk tawh satpiang le satpiang vuite thoh uh hi. Kawlgam sungah Thailand, India le Sen gamte thoh satpiang, satpiang vui le hazate a tamzaw kizang hi. A beisa April kha a kipan gamdang pan nek theih le dawn theihte a lut theih loh dingin galkap tapongte in gamgi khempeuh pan khaktan uh hi. Kayah State ah van man a zah thum in khang. Galkap tapongte nasiatakin a lehdo Kayah State ah datsi, diesel le antang man a kipan nek theih khempeuh a zah thum in van man khang hi ci-in tualsung mite in gen hi. Kayah State Loikaw khuapi ah datsi le diesel man a zah thum in khang a, sumbuk saite ah lei ding kimu zo nawn lo hi. Antang man zong khang mang hi. Besan, akbung, bawngbungte lei ding sumbuk saite ah kimu zo nawn lo hi. Lokhote zat ek leiza ip khat 25,000 pan 35,000 man in deihzah kilei thei lo hi ci-in tualsung mite in gen hi. Kayah State Township sagih ah a beisa May kha 21 ni-a kipan galkap tapongte le tualsung mite kidona hangin khualzin vanpua mawtaw khempeuh zin ngam nawn loin khawlcip uh hi. May 28 ni-in Kayah State khualzinna lampi Awngpan Loikaw kikal galkap tapongte in lampi khak uh a, June ni 1 ni-in Loikaw Tawngu kikal lampi kizopna lei kisia ahih manin khualzin theihna lampi khempeuh kikhak hi. ASEAN le Kawlgam maban. ASEAN Sen kizopna kum 30 cin meeting ma-in Sen Kawlgam palai Chen Hai le Min Aung Hlaing te June ni 5 ni-in Naypyidaw ah kimu uh hi. Hih kimuhkhopna ah ASEAN Sen kum 30 cin meeting vai kiginkholh ding pawlkhat le Sen le Kawlgam gamgi vai kepbit nading kikum uh hi. Hih kikupkhopna ah U Wunna Maung Lwin zong kihel hi. ASEAN gamdang vai sai uliante Sen gam ah kimuhkhopna pan ASEAN khensatna nam nga vai kituamkup in botsat ta ding hi ci-in a min gen nuam lo palai khat in gen hi. June ni 7 ni-in Sen gam Chongqing khuapi ah ASEAN Sen gamdang vai sai uliante khawmpi meeting ah Kawlgam in ASEAN khensatna nam nga teng a zuihzawh nading Sen kumpi in hong huh le ASEAN in lungdam mahmah ding hi ung ci-in Indonesia gamdang vai sai ulian Retno LP Marsudi in gen hi. Sen gamdang vai sai ulian Wang Yi in ASEAN tawh kipawlkhawm in sepkhop ding Sen gam in a kigingsa in om hi. Kawlgam sunga Sente sumbawlna khempeuh limtak in kepkul ding hi ci-in pulak hi. June ni 4 ni-in Kawlgam ah ASEAN President Erywan Yusof le ASEAN General Secretary Lim Jock Hoi te Kawlgam hong tungin Naypyidaw ah Min Aung Hlaing tawh kimu uh hi. Hih kimuhkhopna ah Min Aung Hlaing in dongtuak haksatna a sepkhop ding vai, gamsung daih khit ciang kiteel nading vai le me thuman lohna vai kuppih hi. ASEAN palai ulian lam pan na mat mi khempeuh uh khah kik un, gamsung buaina vengsak un, ASEAN khensatna nam ngate zuih ding vai teng kuppih kik uh hi. NUG kumpi in ASEAN Sen kum 30 cin meeting le ASEAN makaite Kawlgam hong paina hang mipi a dingin bangmah kilamdanna om lo ding hi ci-in pulak hi. 2020 kiteel lai galkapte in me gu hi ci-in galkap khat in gen. A beisa 2020 kum November ni 8 Kawlgam bup kiteel lai-in galkapte in me gusim hi ci-in galkap sung me piakkholhna ah a sit galkap san thum Tet Nai Aung in DVB media ah pulak hi. A beisa hun kiteel lai-a me piakkholhna ah galkapte in a me gu uh hi. Galkap khat in me khat vei khiat ding sang a tamzaw me hong piasak uh hi. Me piakkholhna ah zuaukhemna zang uh hi. Ei piaknopte nangawn kipia thei lo hi ci-in Tet Nai Aung in gen hi. Galkap san thum Tet Nai Aung pen vanleng lam galkap zum ah me piakkholh teng a sit a kaikhawm khat a kihel galkap khat ahi hi. Galkap tapongte kumpi in thusim lo. Leitung bup cidamna lam kipawlna WHO kum 74 cin khawmpi meeting le leitung bup nasemte kipawlna ILO khawmpi meetingte ah galkap tapongte kuamah in kumpi in sim lo a thusim lo uh hi. A 74 veina WHO khawmpi meeting pen a beisa May 24 pan June ni 1 ni dong kineihna ah galkap tapong lam le NUG lam pan Kawlgam tang mi kah ding kituh uh a, WHO in kuamah sang lo uh hi. Switzerland gam Geneva ah ILO leitung bup nasemte kipawlna khawmpi meeting ah zong galkap tapongte kah ding hanciam uh a, NUG kumpi in nialna lai pia ahih manin ILO in Kawlgam tang mi khawmpi meeting kah ding kuamah sam lo uh hi. Kawlgam tang in kua kumpi kipsak ding cih hong tung ding September kha sungin UN khawmpi meeting ah khensat ding ci uh hi. Ukna buluh zaw kha li val sungin galkap tapongte in ASEAN ah maipha mu lo, UN ah zong Kawlgam tang mi in kithusim lo a, lelh cihtakin lel hi ta uh hi ci-in kigen hi. Galkap CDM lut 800 bang pha. Zawhthawh thu tawh kumpi thuneihna a sut galkap mangte thuneihna nuai ut loin galkap pan a taikhia CDM lut 800 bang pha ta hi ci-in galkap ulian lui khat in gen hi. Galkap sung pan taikhia nuam a hong hopih ni khat in 50 pan 60 bang pha hi. A zalian pen Colonel 100 ciang bang kihel hi. Galkap a taisim pawlkhatte mualtung mi thautawite tawh kizom in galkap dan training hilh uh hi. Pawlkhatte nasep tuamtuam le media lam a huh zong om hi. CDM lut galkap 800 lak pan 75% in NUG kumpi phuat PDF tualsung galkapte tawh kipawl uh a, a dang teng in thau a tawi loh uh hangin thautawite lampi ding ahi theih tawpin huh in panpih ding uh hi. CDM lut galkap ulian 100 bang om in tuilam galkap le vanleng lam galkap tam pen hi. Leilam galkap CDM lut tawm pen lai hi. Leilam galkap CDM lut a tawmna a hang pen galdo dingin a kuanna hang le innkuanpihte tawh kikhen thangna hangin CDM lut tawm uh hi. CDM lut galkapte innkuanpihte khumcip in khaktan uh ahih manin galkap taisim tawmtuam hi. Galkap CDM lut 800 lak pan a innkuanpihte a kikhumcip 40 pan 50 bang pha hi. Galdo a pai galkapte a innkuanpihte tawh kithuzakna khaktan uh a, a pasalte hong ciah kei le a innkuanpihte khumcip in bangmah huhna pia nawn loin koihcip uh hi ci-in galkap bawk thum ulian Lin Thet Aung in gen hi. MAI le Air Cambodia te gam sung township guk ah leng nawn lo ding. COVID-19 hangin Kawlgam sung vanleng tual omna township guk ah May 29 ni pan June 15 ni dong MAI le Air Cambodia vanlengte gam sung khualzinna tawmvei khawl phot ding hi ci-in vanleng lam zum in tangko hi. Vanleng tual omna township guk ahi Tachileik, Kawlpi, Chaidong, Dawei, Beih le Kawhtawngte ah vanleng tawh khualzinna kikhak phot ding hi. Ukna buluh galkapte in COVID-19 paulap in gam sung khualzinna a khaktan uh hang a taktakin vanleng sathau haksatna hangin a khawl hizaw hi ci-in tualsung mite in gen hi. Tenna innte nusia un ci-in Demoso le Mobi ah tangko. Kayah State le Shan State leitaw lama om Demoso le Mobi khuapi sunga teng mite na tenna innte uh nusia un ci-in galkap tapong in June ni 4 ni-in tangko uh hi. Hih a tangko khit zawh zingsang nai 6 hun pawla kipan galkap tapongte in Demoso le Mobi khuasung teng thau tangpi tawh kap ziahziah uh a, galphual bangin zang uh hi. Karenni tualsung galkap KNDF te khua pualamah kihemkhia in nungkik uh hi. Mipite a tai tawh a tai lo tawh om lai ding hi ci-in KNDF tualsung galkapte in gen hi. Mobi khuasungah June ni 5 ni-in galkap tapongte le PDF te kikap uh a, galkap tapongte 25 si-in PDF tualsung galkap khat si hi. meisa piak kul lo hi ci-in NUG kumpi in gen. Mipite in galkap uk sung meisa piak kul lo hi. NUG kumpi in meisa khempeuh hong mapsa uh hi. Meilai hong pia in meisa piak ding hong kigen leh kuamah in na pia kei un. Mipi tung meilai pia a meisa a ngente gam mi ciampel in hong kiciamteh ding a, thukhun om bangin nakpitakin hong kigam ding hi ci-in NUG meilam Union Minister Su Thura Tun in June ni 8 ni-in mipi tung theihsakna lai phuangkhia hi. ICRC President le Min Aung Hlaing kimu. Kawlgam hong zin International Committee of the Red Cross, ICRC, President Peter Maurer tawh Min Aung Hlaing te June ni 3 ni-in Naypyidaw ah kimu uh hi. Hih kimuhkhopna ah ICRC te Kawlgam thongkiate kiangah a pai theih nading le dongtuak galtaite huh theih nading cih nam nih vai ICRC President le Min Aung Hlaing kikum uh hi. Min Aung Hlaing in bangmah kamciam hong piak loh hang ICRC ngetna hong nial lo ahih manin kikupna a hoih lam manawh hi ci-in a kimnai a omte in gen hi. ICRC President in galkap le palikte in ICRC te a dop nading le mipite tung ngongtat gitlohna khawl in ci-in Min Aung Hlaing kiangah gen hi. Leitung thuthang. Nek le dawn siantho lohna hangin a si teng li val pha. Leitungah kum simin nek le dawn siantho lohna hangin milip million 600 val dam loin a sihlawh teng li val bang pha hi ci-in UNFAO, United Nations Food and Agriculture Organization, ulian Dominic Barjon in pulak hi. Mihing million 600 val in amau an nekna lakah bacteria, virus, hul le gu, chemical datte kihel ahih manin dam lo uh hi. Mi 10 ah khat si-in a sihlawh mi 420,000 bang om hi. Mun khempeuh ah nek le dawn siantho lohna hangin natna ngah tampi om a, mailamah tampi sukzaw lai ding hi. A beisa 2019 kum lai-in an duh gilkial mi vekpi million 690 bang om a, 2020 kum COVID-19 natna hangin lockdown khit zawh milip million 132 val in an kham zo nawn lo uh hi ci-in FAO in tangko hi. US dollar billion 3 val tawh Afghanistan huh ding. Hong tung ding September 11 ni a nunung pen in US le a bel pawlpih gamte Afghanistan pan paikhia gai ta ding ahih manin US kumpi in Afghanistan kumpi zat ding US dollar 3.3 billion hong huh nung ci-in US palai Zalmay Khalilzad in Afghan makaite tawh May ni 6 ni-in kimuhkhopna ah gen hi. Nungkha a kipan gamdang galkapte a paikhiat khit zawh Taliban tapongte in Afghan khuapi mun kua ah a buluah uh hi. Hih thu hangin May kha ni 6 ni-in Afghanistan President Ashraf Ghani le thugen khuan a nei Mohammad Amiri te US palai Khalilzad tawh kimu in kikupna ah US in Afghanistan kumpi ading kum nih sungin US dollar 3.3 billion hong huh ding hi cih hong kamciam hi. Galvan leina, sumbawlna le gamsung mi dongtuakte huh nading hi ci-in Khalilzad in pulak hi. A beisa nungkal sungin US kumpi in Afghanistan mipi dongtuak million 8te huhna US dollar million 266 val pia ding ci-in tangko hi. Leitung gam tuamtuam ah lungphona kizom lai. Ukna buluh galkap tapongte tung lungphona gamsung bekah hi loin leitung gam tuamtuam ah om Kawlgam mite in lungphona nasiatakin nei thei uh hi. US gam New York le mun tuamtuam ah Kawlgam mite ading fanzonna vanzuak pawi June ni 6 ni-in nei uh hi. CDM te huhzawh nading, galtai dongtuakte ading le Zothau tawh a lehdo tualsung galkapte ading huhna fan zong uh hi. Netherlands gam Marken khuapi ah CRPH ih phuat NUG kumpi Netherlands in kumpi in a kipsak nading le a kiman mite suahtak nading lungphona nei uh hi. French gam Paris khuapi Place de la République mai ah French gam tung Kawlgam mite le Asia Africa gam 14 kipawl in Sen kumpi gamtat khialhna Kawl galkapte huh in a panpihna gamveng teng in gamgi kheng in kilalsak kei un ci-in lungphona nei uh hi. South Korea gam Seoul khuapi ah galkap ukna a beimang nading le democracy ngah kik nading Kawlgam palai zummai le Daejeon khuapite ah Kawlgam mi tengin lungphona nei ziahziah uh hi. Gam tuamtuam company liante tung siah nget beh ding G7 thukim. Google, Facebook, Apple le Amazon company liante in gam tuamtuam a siah a piakna khan ding ci-in US British a kihel G7 gam lian sagih in June ni 5 ni-in thukim uh hi. Hih company lianteng in gam tuamtuam ah amau sepna tawh kizu in phiangsiah 15% pia ta ding uh hi. Hih bangin siahpiakna kikhanto le COVID-19 natna dan thuak gam tampite in phattuamna tampi ngah ding hi ci-in US sumbawlna lam ulian Janet Yellen in gen hi. Amazon le Google company liante in hih khensatna lungdam takin muak uh hi. Facebook in zong siah tampi a piak beh kul ta ding ci uh hi. Rohingya vai Blinken in muak. NUG kumpi in June ni 5 ni-in Rohingya te tawh kizopna ah mihing hamphatna a susia theite puahphat in limtak let ding hong kamciam ung a cihna tungtawnin US gamdang vaisai ulian Antony Blinken in Rohingya te le Kawlgam mite mihing hamphatna kepbitna kilemna ngah zawh nadingin US gam in tha hong pia in no tung kiptakin ding ung ci-in June ni 7 ni-in Twitter ah pulak hi. US gamdang vaisai ulian nihna Wendy Sherman in Kawlgam mipite COVID-19 natna le galkapte nopnehna thuak uh hi. Dongtuak galtaite gam tuamtuam huhna kinaksap mahmah hi. A kiman mite suahtak theih nading le democracy lampi ah a totkik zawh nading gam khempeuh in tawsawn un ci-in gen uh hi. Japan Diet Lower House ah khensatna nei. Zawhthawh thu tawh thautawi in kumpi thuneihna a sut galkap tapongte in Kawlgam democracy ngah kik theih nading lametna khempeuh tuancil uh hi ci-in Japan Diet Lower House meeting pan Japan MP te in galkap tapongte gamtatna mawhsak in galkapte kumpi in san loh ding khensat uh hi. Kawl galkap tapongte in democracy kikhel zawhna ding hanciamna lametna khempeuh humcip in a gamtat uh galkapte thuneihna thukim lo hi ung ci-in Liberal Democratic Party pan Lower House MP Ichiro Aisawa in pulak hi. Diet Lower House meeting ah galkap tapongte ukna buluh mawhsak in democracy ngah kik baih nading hanthot dingin MP khempeuh thukim uh hi. Japan kumpi in gam tuamtuam tawh kizop in galkapte ngongtatna a venbaih theih nading sepkhop dingin hanthawn uh hi. 2030 kum ciang G6 kizang thei ta ding. Leitungah 2030 kum ciang G6 kizang thei ta ding hi ci-in June ni 6 ni-in IMT 2030 G6 Promotion Group in pulak hi. Mobile IT kizopna a thak 6G update zo le computing, big data, artificial intelligence, AI le blockchain kigawm ding hi. 6G kizopna tawh a pualam leitung kizopna online pilna zung kiptakin a kigawmna kithei ding hi. Setkhuak tawh digital mobile in leitung lamdangsak ding hi. 3GPP kizopna lam tawh kisai gam tuamtuam kipawlna in 2030 cin ma in 6G a kizat theih ma in 6G bawlkhiat theih nading a kisam teng pankhiatna 2019 kum a kipan kipan khin uh hi. Sri Lanka in tuipi nawl ah khuapi khat lam sawm. Sri Lanka gam Colombo tuipi nawl ah khuapi thak khat kum 5 sungin lamzawh nading US dollar billion 15 bei in sumbawl company liante in sem thei hi ci-in Sri Lanka Prime Minister Mahinda Rajapaksa in June ni 8 ni-in pulak hi. Sri Lanka sumbawlte tawh kimuhkhopna forum ah sumbawl company liante tawh nasepkhopna a lem dingin thukhun upadi zong ka bawl zo uh hi. Hih ni thum sung sumbawlte tawh forum kimuhkhopna ah Ceylon, Colombo Stock Exchange te le leitung company liante sam in khuathak lam nading ngimna teng lak uh hi. Colombo tuipi nawl khuathak pen Sri Lanka le Sente neihkhop nasepna hi-in leitang a golna hectare 269 pha hi. Gambup sum ngahna 6% bang hih khuapi thak lamna pan ngah zo dingin Sri Lanka in lamen uh hi. Hih khuapi thak lam company te Sri Lanka in siah ngen lo ding hi ci-in Prime Minister Mahinda Rajapaksa in gen hi. South Korea nasep nei lo percent 4 bek om. South Korea gamah tukum kipat cil a kipan May kha dong nasep nei lo mipi 619,000 te nasep guan zo uh a, nasep nei nai lo percent 4 bek om lai hi ci-in June ni 9 ni-in Korea kumpi zum khat in gen hi. May kha ciang nasep guat zawh mi 275,050 pha in tukum kipat cil lai sangin 619,000 bang nasep nei thak tamzaw hi. Kha thum sung nasep nei thak khang tektek a, March kha sungin nasep nei thak 314,000, April kha sungin nasep nei thak 652,000 pha hi. May kha ciang nasep nei nai lo 11,048,000 pha a, kum kipat cil tawh tehna in nasep nei nai lo 130,000 bang kiam hi. Sumbawlna pan supna hangin nasep nei lo May kha sungin 163,51,000 bang pha a, a beisa nungkum sangin nasep nei lo 196,000 in kiamzaw hi ci-in South Korea kumpi zumte khat in gen hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. French Open 2021. Numei le pasal kihel tennis kidemna Paris khuapi France ah kimawlna numei pasal semi final ding hita. Pasal semi final dingte A Zverev le S Tsitsipas, N Djokovic le R Nadal te hi ding. June 13, 2021 in final hita ding hi. Pasal tukpeng UEFA Euro Under 21, 2021 Europe gam sung teng kum 21 nuaisiah pasal tukpeng kidemna final a beisa June ni 6, 2021 ni-in Germany national team versus Portugal national team te nasiatakin kimawl uh a, hunbit minute 90 sungin Germany national team in goal khat khum ahih manin siampen khatna ngah uh hi. CONCACAF Nation League 2021. North America gam America saklam gam pasal tukpeng kidemna final a beisa June ni 6, 2021 ni-in US national team le Mexico national team te nasiatakin kimawl uh a, hunbit minute 90 sungin goal nih tuak tawh kidinin hunval kipiak beh a minute 114 laitakin USA in penalty ngahin hun man ciang USA goal thum, Mexico goal nih tawh USA national team in siampen khatna ngah uh hi. World Cup Qatar 2022 Qualifying South America. Maikum 2022 cianga World Cup Qatar ading tawh kisai America khanglam gam sawmte round robin kizom kik ta in June ni 3, 2021 ni-in Argentina le Chile te goal 1 goal 1 in kidin uh hi. June ni 6, 2021 ni-in Argentina le Colombia te nasiatakin kisu in goal 2 goal 2 in kidin leuleu uh hi. June ni 8, 2021 ni-in Brazil le Paraguay te nasiatakin kisui uh a, Brazil in goal 2 goal 0 tawh zo uh hi. Lungdam, tuni ZNTV pan thutangkona hi zah hong nei hi ning. A tawntunga ZNTV thangpia hong panpih khempeuh tungah lungdam mahmah ung. Zomite i omna ciatah i biak Pasian in hong kembit ciat henla, i lunggulhna om bangin CDM movement lawhcing ngiat ta hen. Kei ka min Cingcing hi.